السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه من الله تعالى الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وأزواج رسول الله وأهل بيتي وذريتي وأصحابي والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأرواح جميع الأولياء والصالحين والشهداء والمقربين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين وأئمة المستهدين ومقلديهم وجميع مصنف الكتب النافعة خصوصا الركب بالإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعه والمنتسبين ومحبين من ذكر النبي وعلى والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله إذا غشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكن الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلمكم في الدارين آمين في كتابه النصائح الدينية والوصايا الإيمانية إلى قوله وقد ورد أنه تعرض على الإنسان في الدار الآخرة ساعات أيامه وليالي في هيئة الخزائن كل يوم وليلة 24 خزانة بعدد ساعاتهما فيرى الساعة التي عمل فيها بطاعة الله خزانة مملوءة نورا والتي عمل فيها بمعصية الله مملوءة ظلما والتي لم يعمل فيها بطاعة ولا معصية يجدها فارغة لا شيء فيها فيعظم تحصره إذا نظر إلى الفارغة أن لا يكون عمل فيها بطاعة الله فيجدها مملوءة نورا وأما التي يجدها مملوءة ظلما فلو قضى عليه أن يموت عند النظر إليها لو قضي عليه أن يموت عند النظر إليه من الأسف والحسرة لمات غير أنه لا موت في الآخرة فالعامل بالطاعة لا يكون فيها فرحا مغتبطا على الدوام يزيد فرحه واغتباته على ممر الأيام والعامل بمعصية الله ترح مغموم لا يزال يزداد ترحه وغمه إلى غير نهاية فاختر لنفسك رحم القضاء ما دمت في دار الاختيار ما ينفعها ويرفعها فإنك لو قد مت خرج الأمر عن اختيارك. Waqad warada, benar-benar telah datang riwayat annahu, bahwasanya tu'radu alal insan, disodorkan, ditampakkan kepada manusia fid daril akhirah, di akhirat, saat ayyamih walayali, waktu-waktu dari hari-harinya dan malam-malamnya. Fi hayatil khazain, waktu-waktu yang berlalu dalam hari-hari dan malamnya ditampakkan berbentuk seperti lemari, seperti kotak. Kulla yamin wa layla arba wa isruna khazana, per hari 24 lemari atau kotak. Bi ada di saatihima, dengan jumlah waktu dalam satu hari satu malam. Dalam satu hari satu malam ada 24 jam. Siangnya 12, malamnya 12. Amal perbuatan kita di atas dunia
akan melalui waktu dari hari, waktu dari malam. Lah dibuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kotak atau lemari. Ini jam pertama, jam kedua, jam ketiga dari waktu siang. Ini jam pertama, jam kedua, jam ketiga sampai akhir jam malam. Jadi kotak dibuat atau lemari dibuat sebanyak 24 sesuai waktu dalam satu hari, satu malam. Di mana? Di akhirat. Jadi kita punya kotak. Nah, seperti locker. Kalau kita mau masuk tempat-tempat itu ada locker untuk nyimpan tas, sepatu, atau handphone dan yang lain sebagainya. Misalnya kita mau nge-gym, mau fitness, ada locker, kita naruh barang di situ, kemudian kita nge-gym atau fitness. Nah, ini di akhirat kita punya locker, punya lemari-lemari. Lah lemari-lemari itu isinya adalah amal perbuatan kita dalam satu hari satu malam. Fayara sa'ah allati amila fiha bita'atillah, maka ia akan melihat waktu yang ia beramal di dalam waktu tersebut bita'atillah, dengan ketaatan kepada Allah. Khizana lemari mamlu'a, yang dipenuhi dengan nuro cahaya. Jadi kalau kita melakukan kebaikan, ketaatan, ibadah dari yang diperintahkan oleh Allah ataupun yang disunahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, seperti di surah yang penuh barokah ini misalnya, ini kita akan melihat nanti di hari kiamat atau di akhirat, di waktu ini lemari kita isinya penuh dengan cahaya. Karena kebaikan itu memberikan cahaya. Apapun bentuknya kebaikan, itu memberikan cahaya. Kita sholat menjadi cahaya. Kita membaca Al-Quran menjadi cahaya. Kita melakukan sedekah menjadi cahaya. Jadi semua macam kebaikan, keutamaannya akan memancarkan cahaya dari hati, yang itu akan menjadi terang benderang buat kita ketika di akhirat. Itu yang terisi waktunya dengan ketaatan, dengan kebaikan, maka ia mengisi lemarinya atau lokernya di akhirat dengan cahaya. Wallati amila fi bi ma'siyatillah mamlu adzulma. Kalau waktunya terisi dengan kemaksiatan, dengan kemungkaran, dengan kejahatan, dengan kebatilan, dengan keburukan, dengan kezaliman dan yang lain sebagainya, maka ia mengisi lemarinya penuh dengan dulma, kegelapan. Jadi dia gak ngasih lampu. Bangun rumah gede gak ada lampunya. Oh, besar rumahnya, tapi gak ada lampunya sama sekali. Ini seperti itu. Kita punya lemari, gak ada bajunya, lemari tok isine. Tidak ada apa-apanya. Gelap. Kemudian walati lam ya'mal fiha bita'atillah wa bita'atin wala ma'siyatin. Kalau diisi dengan ketaatan, cahaya memenuhinya. Diisi dengan kemaksiatan, kegelapan yang memenuhi. Lah sekarang, kalau misalnya di saat atau di waktu yang berlalu dari hari atau malam kita ini tidak terisi dengan ketaatan, tidak terisi dengan kemaksiatan. Waktu yang kita miliki enggak kita gunakan untuk ketaatan, tidak kita gunakan juga untuk kemaksiatan. Berarti apa? Sesuatu yang mubah. Sesuatu yang diperbolehkan, bukan maksiat, sehingga dia tidak berdosa.
bukan ketaatan, sehingga dia tidak mendapatkan pahala. Tapi kotak sudah disediakan, lemari juga sudah disediakan. Lah waktu yang berlalu dari hari ataupun malam yang tidak kita isi dengan kebaikan atau keburukan, tidak kita isi dengan ketaatan atau kemaksiatan, maka yajiduha farighah, dia akan menemukan lemarinya kosong. La syai'a fiha, tidak ada isinya sama sekali. Tentunya beda dengan dua yang pertama. Ini penuh dengan cahaya, ini penuh dengan kegelapan, yang ini kosong. Enggak ada cahayanya, enggak ada kegelapan. Gambaran kita saat ini, kegelapan yang akan menyedihkan kita, yang akan menyusahkan kita. Kalau kosong, enggak. Itu kan gitu ya. Kita ketika memulai ini, kita akan memiliki gambaran bahwa yang kosong ya kosong. Dia enggak dapat ini, enggak dapat itu. Sehingga enggak ada resiko yang dia akan dapatkan atau bahaya yang ia dapatkan karenanya. Enggak. Tidak seperti itu. Malah justru apa? Faya'dhum tahassuruh idza nadhara ilal fariqah, maka akan besar penyesalannya, kerugiannya ketika ia melihat ke lemari yang kosong. Lemari yang kosong yang tidak terisi dengan amal perbuatan yang baik atau ketaatan yang dapat memberikan cahaya, yang dapat memenuhi dengan cahaya. Besar penyesalannya, besar kerugiannya ketika ia tidak melakukan ketaatan, kemaksiatan di dalam waktu tersebut, yang kalau misalnya dia melakukan akan memenuhi lemari tadi itu dengan cahaya, akan memenuhi lemarinya dengan cahaya, tapi kosong. Nah, ini membuat dia apa? Sangat menyesal, sangat rugi. Saya ingatkan, seringkali kita sampaikan, Imam Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata apa? An-nas niyam wa idza matu intabahu. Ini pertemuan yang lalu atau sebelumnya sudah kita sampaikan. An-nasu niyam, manusia yang hidup itu seperti orang yang tidur, gak tahu apa-apa. Handphone bunyi, gak dengar. Ada maling masuk, gak tahu. Binatang lewat di atasnya, dia juga gak ngerti. Lampu mati ataupun tidak, dia seperti orang tidur. Orang yang hidup seperti orang tidur, gak tahu apa-apa yang terjadi di sekitarnya di saat ia tidur. Kapan dia bisa mengetahuinya? Kalau bangun, oh tahu ada cecek, ada apa, semut, atau ada banjir, atau ada pohon tumbang dan lain sebagainya setelah bangun. Waktu tidur gak tahu apa-apa. Sama dengan orang hidup, gak tahu apa-apa dia. Duduk kita di sekarang ini, berapa pahala kita? Apa yang diberikan oleh Allah? Gak tahu kita. Tahu kita? Gak tahu. Ucapan la ilaha illallah sekali. Loh, tahu saya hadisnya Rasulullah seperti ini, seperti itu. Itu kan yang kamu ketahui dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Atau apakah hanya itu yang diberikan oleh Allah? Enggak. Bukan hanya itu yang diberikan oleh Allah. Itu kan dari ucapan kamu. Dari ucapan kamu, kamu mendapatkan hal tersebut. Tapi di balik ucapan itu, Allah memberikan yang lain. Makanya kamu gak tahu.
Seperti orang tidur dicokot nyamuk, gerak dia. Kalau bangun dia bakal ngomong, nyamuk tok. Sama dengan kita saat mengucapkan la ilaha illallah, tahu sepotong sedikit dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Tapi di balik itu yang disediakan oleh Allah, yang diberikan oleh Allah, kita enggak tahu. Enggak tahu. Kapan kita tahu? Pemberian Allah dari ucapan la ilaha illallah atau dari duduknya kita seperti ini kalau sudah mati. Wa idza matu intabahu. Kalau sudah mati baru menyadari. Baru tahu. Ngelihat, "Luh, pahalanya seperti ini. Allah menyediakan untukku ini." Lah iya, ana bisa datang. Ana bisa hadir. Ana bisa membaca, ana bisa berzikir, ana bisa ini atau bisa, tapi ana enggak lakukan. Emane ruginya kapan? Sudah manfaat. Manfaat penyesalannya. Manfaat tangisannya sama sekali tidak. Sama sekali tidak. Bisa kita melakukan ini itu tapi kita tinggalkan. Karena malas. Karena hal yang sepele, yang padahal bisa kita lakukan setelahnya, atau bahkan kita bisa lakukan sebelumnya, tapi kita tinggal. Ngono-ngono tok. Kelihatannya memang seperti itu aja. Kelihatannya kan seperti itu. Datang, baca, yang dibahas, mari, mangat, mulai, ya seperti-seperti itu aja. Tapi pahalanya, kemuliaan, keistimewanya, gak sama. Berbeda-beda. Kenapa? Datangnya kita itu keadaan diri kita juga enggak sama. Kadang enteng datang ya dapatnya, kadang berat tapi kita memaksa diri kita untuk berangkat. Ini lebih besar, lebih mulia, enggak sama dengan waktu ringan. Makanya ketika malas justru kita harus tetap berangkat. Kalau enggak malas sudah pasti kita berangkat. Tapi kalau malas berat berangkat toh lebih gede itu. Tapi kebanyakan kayak sono. Mundur. Ibarat kita bertanding sama setan kalah. Ngono kate nantang setan. Belum berhadapan langsung sama setan wis kalah kok. Setan masih dari belakang, wis kalah kita. Apalagi dari depan, ya tambah hancur. Tambah hancur. Kita dari belakang nih setan ngus-ngus. Mendung iki zen kon longgo. Kahwa. Kang goreng anget zen. Ya, apalagi gremis misalnya. Zen iki. Ya, ambek udute enak. Kala wis antar berhadapan ini, masih diusus-usus tok ambek setan. Wis kau luk. Ngono ya kate nantang. Ya, mau nantang ya enggak mungkin. Loh, nyesel dia. Kenapa? Sudah menyadari kemuliaan, keistimewaan setelah mati. Kenapa? Baru tahu saat itu. Nyesel. Lah karena itu Allah menceritakan banyak orang yang minta hidup kembali. Kenapa? Itu tadi. Setelah mengetahui. Kemuliaan, keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Atau yang akan diberikan oleh Allah bagi orang yang melakukan amal soleh. Setelah mengetahui, minta balik, dada. Rabbi irji'un la'ali amalu salihan fi ma taraktu. Atau la rabbi akhirni ila ajalin garib. Fa'asadaga wa'agu minas salihin. Gak ada sudah. Lan yu'akhirallahu nafsan idha ja'a ajaluha. Yes. Nah makanya orang yang waktunya tidak terisi dengan ketaatan, tidak terisi dengan kemaksiatan, kosong, itu membuat dia sangat menyesal. Apalagi saat itu dengan mudah dan ringan dia bisa melakukannya. Dengan mudah dan ringan. Masa kita duduk tengah-tenguk dengan moco la ilaha illallah berat.
baca subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi susah. Baca salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak bisa. Sangat bisa. Berarti kan bisa dia saat itu juga dengan mudah dan ringannya dia membaca zikir-zikir, istighfar, salawat dan yang lain sebagainya. Tapi tidak dilakukan. Tidak dikerjakan, tengok. Nah, ngeliati kipas angin, ngeliati godong. Bukan tafakur loh ya. Kalau dia ngeliati kipas angin, lihat godong tafakur, ibadah masih. Ini enggak, tengah kok ngelamun. Langa belungu. Khoyal. Atau khoyal kapan diizini ambil pinggir kira misalnya. Ya pelangah pelungu nggak ada manfaatnya, nggak ada faedahnya, nggak ada keuntungannya. Lah, nyesel dia, sangat menyesal. Padahal di saat itu dia bisa penuhi lemari di akhiratnya dengan cahaya. Nyesel dia. Itu kalau yang kosong bisa membuat penyesalan yang sangat luar biasa. Bayangkan kalau isinya kegelapan, kemaksiatan. Yang kosong. Tidak kemaksiatan, tidak ketaatan. Kosong. Membuat dia sangat menyesal. Sangat rugi. Apalagi terisi dengan kegelapan dari kemaksiatan. Makanya sampai dikatakan. Wa ammal lati yajiduha mamlu'a zulma. Falau gudhi alaihi an yamut inda nadhar ilah minal asaf al hasrat la mata. Jika ia melihat lemari yang terisi dengan kegelapan, jika dia melihat lemari yang terisi dengan kegelapan dari kemaksiatan, misal ditentukan di akhirat adanya kematian, di saat melihat lemari tersebut dia pasti akan mati karena penyesalan dan kerugian. Jadi karena perasaan nyesal dan merasa rugi akan mati dia. Nah, tapi pertama nggak ada kematian di akhirat, karena Allah ciptakan kematian hanya di dunia. Allah ciptakan kehidupan di dunia dan di akhirat. Alladzi khalaqal mauta. Allah yang telah menciptakan al mauta kematian. Di mana? Fid dunya lal akhirah. Di dunia nggak di akhirat. Wal hayata. Allah ciptakan kehidupan. Di mana? Fid dunya wal di dunia dan di akhirat. Di akhirat nggak ada penyempatan, nggak ada kematian. Kalau misalnya ada kematian, niscaya orang tersebut ketika melihat lemarinya yang terisi dengan kegelapan, dia akan mati karena besarnya perasaan penyesalan dan kerugiannya. Lebih besar penyesalannya, kerugiannya dari yang melihat kosong. Tidak ada cahaya atau tidak ada, lebih besar dari itu. Penyesalannya dan kerugiannya. Ghaira anna la mauta fil akhirah, akan tetapi tidak ada kematian di akhirat. Karena itu fal amil bi ta'atillah, maka orang yang beramal bita'atillah dengan ketaatan kepada Allah, yakun fiha, menjadi fiha di akhirat farahan mudabitan ala dawam, kebahagiaan, kesenangan selalu. Ya, orang yang melakukan ketaatan dalam kehidupannya di atas dunia, sedikit, kecil, besar, banyak, sering ataupun jarang, yang penting dia melakukan ketaatan. Apalagi terisi hari-harinya, saat-saatnya, baik pagi, malam, ya, siang, sore, dengan ketaatan, kebaikan, maka membuat ia di akhirat bahagia. Membuat ia di akhirat senang. Ya. Oh, enak toh, wis. Ya. Gak ada penyesalan. Ya. Tapi sebaliknya, yazidu farahu waktibatu ala mamaril ayam, bahkan melebihi kesenangan dia, kebahagiaan dia, dari waktu-waktu yang dia lalui di atas dunia.
selama hidup pasti ada waktu yang paling dia senangi. Ada waktu yang paling dia senangi. Misalnya dapat keuntungan 1M. Misalnya langsung diamini, rek. 1M langsung diamini. Itu doang. Dapat keuntungan 1M misalnya. Wah, seneng. Misalnya sepanjang hidup enggak pernah sampai untung seperti itu. Moro-moro dapat untung 1M. Wah, seneng. Lah, kebahagiaan orang yang melakukan ketaatan kepada Allah ini melebihi kesenangannya saat mendapatkan 1M tadi itu. Melebihi. Wah, bayangkan waktu sudah dapat 1M. Lupa daratan dia. Mungkin lupa nyetir. Kalau dia nyetir. Ya. Depan ini enggak kayak apa-apa, wis. Saking senenge. Ya. Mungkin motor mandek ditabrak. Ya. Lampu merah di warna hijau, ya. Dan yang lain sebagainya. Lali kabeh, wis. Yang di hadapannya ini sing iko pasti gelem sak M iki, ya. Dan yang lain sebagainya. Wah, macam-macam. Lah ini melebihi itu. Kesenangannya melebihi kesenangan yang telah ia lalui dalam kehidupan. Sebaliknya, wal amil bi maksiatillah tarihun maghmum. Orang yang melakukan kemaksiatan, kemungkaran, kejahatan, yang nampak ataupun yang tidak nampak, sedikitnya, banyaknya, kecilnya, besarnya, ya, tarihun maghmum, sumpek, bingung, resah, campur aduk, masuk semua itu. Bingung, sumpek, resah, ya, nyesel, ya, dan yang lain sebagainya. Lah terus itu kapan? La yazalu yasdatarahu ghamu ila ghairi nihaya. Kesedihannya, kesumpakannya, keresahannya ini terus bertambah, tidak ada ujungnya. Tidak ada hentinya. Tidak ada puncaknya, terus. Jadi kesenangannya terus bertambah, terus meningkat. Tapi orang yang melakukan kemaksiatan, kesedihannya, kesusahannya, kebingungannya, keresahannya ini terus bertambah. Terus meningkat, tidak ada ujungnya. Bayangkan. Ada ujungnya. Terus seperti itu. Nah, karena itu, Al-Habib Abdullah Haddad mengatakan, fakhtal li nafsika rahimakallah. Madum tafidaril ikhtiar, maka pilihlah untuk dirimu selam mumpung kamu berada di tempat ikhtiar, bisa memilih. Kita di dunia bisa memilih nih, menjadi orang baik atau menjadi orang buruk, menjadi orang yang melakukan ketaatan atau menjadi orang yang melakukan kemaksiatan, menjadi pelaku kebaikan atau pelaku kejahatan. Kita di dunia bisa milih. Lah mumpung kita masih di dunia, pilihlah untuk dirimu yang mana. Apa yang kita pilih? Ya tentunya pilihlah ma yanfa'uha wa yarfa'uha, yang bermanfaat, yang dapat meningkatkan kedudukan kamu, derajat kamu. Satu jam ke depan ada kegiatan A, ada kegiatan B. Yang satu kebaikan, kemanfaatan yang dapat meninggikan derajat kita. Yang satu enggak ada meningkatkan, enggak ada manfaat. Apalagi kalau yang satunya adalah kemaksiatan yang dapat menurunkan, yang menjatuhkan. Kita punya pilihan. Lah sebelum melakukan ini, sebelum datang waktunya, pilihin. Iki ae manfaat. Ini aja bisa mengampuni dosa anak. Ini aja bisa meninggikan derajat anak daripada ini. Gak meninggikan, gak meningkatkan. Malah rugi anak. Dengan waktu dan yang lain sebagainya. Bahkan mungkin menjatuhkan anak. Di dalamnya mungkin rasa-rasan. Atau adu domba dan lain sebagainya. Ini aja yang anak pilih. Nah kita punya hak memilih saat ini. Kita memilih hak memilih, maka yang pintar, yang cerdas akan memilih sesuatu yang manfaat dan meninggikan derajatnya.
Kenapa kalau kamu sudah mati, fa innaka law qad mutta kharaja al-amr an ikhtiyarik. Karena kalau kamu sudah mati, sudah tidak ada hak bagi kamu untuk memilih. Kamu enggak ada hak, sudah. Masa pilihan sudah tutup. Wes, datang bukan pada jamnya. Maaf, sudah tutup bilik coblosannya, wes tutup. Wes. Kan ada jamnya ya. Dari jam sekian sampai jam sekian. Sudah telat, ya sudah. Kamu tidak punya hak untuk memilih. Tadi kamu punya hak sama dengan kita hidup. Kita hidup masih punya hak untuk memilih. Antara kanan atau kiri, baik atau buruk, taat atau maksiat, masih punya hak. Tapi kalau sudah mati, enggak punya hak. Ana mau surga aja. Enggak ada sudah kalau sudah mati. Ana mau menghindar dari azab, enggak bisa kalau sudah mati. Kalau sudah mati bukan haknya kamu untuk memilih, kamu dipilihkan. Kamu dipilihkan kalau sudah mati. Tapi kalau sudah mati, kamu punya hak memilih. Allah memberikan wewenang kepada kamu. Allah menciptakan kebaikan, Allah menciptakan keburukan, kamu punya hak memilih, milih yang mana. Tapi kalau sudah mati, Allah akan pilihkan untuk kamu. Lah Allah memilihkan untuk kamu dari mana? Dari apa yang telah kamu perbuat. Oh, kamu perbuatannya ini itu, dipilihkan oleh Allah, ini tempat kamu. Oh, perbuatan kamu baik, ini itu, nah, ini tempat kamu, surga. Nah, karena itu mudah-mudahan kita menjadi orang yang pintar, sehingga kita memilih tempat atau perbuatan, perkataan yang baik, yang memberikan kemanfaatan, meninggikan derajat kita, menghapus dosa-dosa kita, menambah kebaikan kita. Amin Allahumma. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin.